Gai? Ia, gei siŵr. Diolch. Ti'n iawn? Iawn. Ti? O, iawn. Iawn. Diolch. Be wyt ti'n neud? Darllen. Wel, o'n i'n trio darllen. O, reit. A be wyt ti'n darllen? Llyfr. Just llyfr. Ie. Just llyfr. O, iawn. Wyt ti isio rhywbeth felly? O, na. Na, dim byd. Dim byd o gwbl. Ah, iawn. Iawn. Wel, dweud y gwir. Pam wyt ti isio aros i mewn? Sori? O, sbia! Mae'n braf iawn heddi. Yn heulog, yn gynnes. Mae'n diwrnod perffaith i mynd am dro. A beth am dwi isio aros i mewn i ddarllen? Wel, ia. Felly mae'n syniad da hefyd. Aros y munud. Pwy wyt ti? Neb. Sori. Neb. Ia. Neb ydw i. Sut wyt ti'n medru bod neb? Dwi'n dy weld di. Dwi'n siarad efo chdi. Dwi'n glywed dy lais di. Na, mae'n amhosib. Ti'n methu bod neb. Ia. Ond, yn wir, ti'n siarad efo neb. Ti'n dychmygu fod ti'n siarad efo rhywun achos ti isio. Ond, dweud y gwir, ti'n siarad efo neb. Ond chdi. Be? Mae'n drwg yn i. Yn wir. Dwi'n mor sori. Oh. Helo? Pwy? Ah, Geraint! Iawn, mate? Na. Na, dim lot, really. Jyst darllen, wel, ac yn chysgu, wel, mwy o cysgu. Be ti'n neud? Heno. A fel mae'n digwydd, ddim byd. Pam? Ie, trwy dad. Faint y gloch? Alright, yeah. E, a beth am i ti dŵad yma? Da ni'n medru mynd yn fy ngar. Right? A, na, dim ots. Na, dim ots gyda ni. O, ei paidio bod yn hwyr. Na, na, dwi'n cofio. Do, dwe... Na, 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 tro diwetha. Fi, na, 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 dim fi, ti. Iawn. Na, dim ots. Yeah, really. Alright. Right, ta-ra, mate. Na, siŵr. Na, na, na. Dwi'n mynd am dro.